Sí, voy bajando despacio. Y ya está. Vamos a levantarla. Espera, que tengo que coger bien de aquí. Que no se vaya a romper esto, Ángel. Espérate, que no tengo ningún apoyo. Ya levanto de aquí. No. Es que ahora con esto del pedal no es una mierda. Vale. Salgo recto. Ya me toca aquí, No me puedo apoyar. No puedo apoyar bien. No me puedo apoyar bien. No se va abajo el pedal. No se va abajo. No puedo. No se va abajo. Sí, no puedo. Mira. Van a hacer pilotos de pruebas de la marca Moto Guzzi, porque me parece que los únicos que gente de España tan bestias sois vosotros. Claro, por eso no he podido ahí hacerlo bien, porque no me puedo apoyar. ¿Sabes? A ver. Claro, y para frenar me toca los huevos. A ver. Me parece que en casa tengo un texto de 2 componentes. ¿Sabes qué voy a hacer? A lo mejor me voy al Aki, al Leroy Merlin, y me compro un texto de 2 componentes para enganchar la pieza esa, que no me baje el pedal. Bueno, es que está el estribo roto, O engancharlo todo, ¿sabes? Con el paso de 2 componentes. Bueno, pero me hará tope de 2 componentes, ¿sabes? No sabía yo que había tanta pedrusco, ¿sabes?